Mi nòmber ta Meredith Pabon Ras, Hospital semper t'ei. Mi a kuminsá na hospital na aña diesnuebe ochenta i nuebe. Ku edat di diesocho aña mi a drenta hospital pa hasi e kurso di enfermeria di segundo nivel. Mi a traha seis luna na klase afdeling. Despues di esei mi a bai bek, mi a bai Hulanda bai hasi e opleiding di verpleegkunde A. Ora mi a bin bek, mi a gradua mi a bin bek, mi a bai traha riba herenchirurgie afdeling pa periodo di dos aña y e ora ei mi a haña oportunidad pa bai specialisa pa dialyse verpleegkundige. Den mi trayectoria na dialyse afdeling despues di dos aña mi a funciona como waarnemend hoofd anto pa un periodo di seis aña largo. E trabou di dialyse ta hopi tin hopi diversidad. E parti cu mas ta ta atrae mi ta e combinacion di e parti humano y e parti tecnico. Sea bo ta bo t'ei pa guia e personanan aki, duna nan apoyo moral, emoshonal i bo ta eduká nan tambe pa bai om ku e enfermedat. Anto esei ta esei ta e eigenlik loke ta mas ta interesá mi si. Dialyse team ta un team hopi uní. Nos tur ta bai na e mesun meta i tambe mi ta haña hopi oportunidat pa sigui desaroyá mi konosementu i akinan nos ta haña e oportunidat pa sigui avansá. Wow, esei si tabata super, echt un surprise. Nan a gara mi bon. Pasobra normalmente mi ta all around, dus ta dificil pa nan sconde algo pa mi, pero somehow nan a logra hacié. Dus e tabata hopi bunita, un bunita gesto di mi coleganan. Y tambe mi ta hopi agradecido na hospital pasobra mi a wordo forma den hospital. Pabien, pabien, pabien. Bo wordo nomina door di bo coleganan como empleado di luna y bo a escogi Como empleado di luna di juni binti binti kuatro. Esaki un sertifikado hopi bunita ku bo por kolga riba bo kama, manera Jaco ta gusta bisa. Bo por kòrda e momento aki. Nos ta hopi excited ku Meredith a wòrdu nombrá komo empleado di luna di juni. Meredith ta un kolega ku semper ta purba di mehorá su mes i ta tuma tur oportunidat ku hospital ta duna pa mehorá. su experticio y e ta un persona cu ta comparti esaki cu su coleganan. Nos p'esey di curason nos a nomina Meredith pa empleado di luna di juni. Nos semper te.